Сынтәа Прага имҩаԥысуаз афбатәи жәларбжьаратәи акьанџьақәа рцәыргақәҵа рхы аладырхәит 50-тәыла. Ацәыргақәҵа иалахәыз ҵас ирыман акьанџьатә ҟазараҿы ирымоу рԥышәа ахәаԥшцәа рызнагара. Сынтәа раԥхьаӡа акәны араҟа ҳтәыла ҳдырылгон ҳанапҟаза Асида Аҳәԥҳа. Я в прошлом году, будучи на выставке в Москве, получила приглашение на эту выставку. Вот, и я готовилась к этой выставке полгода, подготовила свои работы. Вот с вашей помощью я отправилась на эту выставку. Я хочу поблагодарить компанию «Аквафон» за то, что поверили в меня, за то, что поверили в мои работы, за то, что откликнулись и сделали это так легко и непринуждённо, что эту помощь было легко принять. Ари ашықәсазы ицәыргаз акьанџьақәа авинтажтә стиль ала иҟаҵан, иаадырԥшуан 20-тәи шәышықәса. Аҳәаанхыҵ Аԥсынтәыла ахьӡ ҭызгоз Асида Аҳәԥҳа ицәырылгеит абудуартә кьанџьақәа хәба. Урҭ зегь ижәытәу атехникала иаԥҵан, аполимертә нышәаԥшь иалхын, иашәыз амаҭәақәагьы лара лоуп изӡахыз. Куклы понравились зрителю, и у меня было пять работ, четыре из них остались жить в частной коллекции. И более того, в последний день забронировали одну работу, и, как мне потом стало известно, это, оказывается, семья из Абхазии. Очень интересная семья, да, мне очень стало приятно, что вот кукла, побывав в такое путешествие, всё-таки вернулась жить в Абхазию. Для меня это был приятный сюрприз. Анапҟаза Асида Аҳәԥҳа Прага лцаразы ҳәарада ахарџь рацәа аҭахын, амобилтә еимадара Аҟәафон уи аҟны адгылара лырҭеит. Аилазара Аҟәафон аспонсор цхыраара лнаҭеит Асида Аҳәба жәларбжьаратәи акьанџьа ацәыргақәҵа ахы алархәразы. Насгьы Аԥсны ахьӡ аӡыргара азыҳәан даара ус дууп. Илзеиӷьаҳшьарц ҳҭахуп Асида аихьӡарақәеи насгьы аманшәалареи. Аԥснытәи аҟаза лусумҭақәа ирыдҵаалоз рацәаҩын, уи арҵабыргуеит лыкьанџьақәа ԥшьба аҭыԥ аҟны иахьаархәаз. Шьҭарнахыс урҭ нхалоит Германиа, Америка, Урыстәыла. Я и в Праге прошла мастер-класс по изготовлению деревянных кукол. Я не могла не воспользоваться, центр такого искусства. Конечно же, я прошла мастер-класс по изготовлению деревянных кукол. Я ещё не готова менять свою технику, но для себя я уже знаю, что это такое. И у меня очень много новых идей, которые я буду воплощать, в общем, в предыдущие проекты. Асида Аҳәԥҳа Прага дызлахәыз ацәыргақәҵа илзаанагеит ааԥхьарақәа. Хәажәкырамзазы Испаниа имҩаԥысраны иҟоу акьанџьақәа рцәыргақәҵаҟны илзыԥшуп. Прагаҟа лцаразы Аҟәафон иҟанаҵаз ацхырааразы ҭабуп ҳәа ахҳәаауа аимадара ҳамҭас иалҭеит лнапкымҭақәа руак «Ашьханыҟәа». Нала Шхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.